All Manipur Volleyball Association gi mityeng makha da Youth Progressive Club isok makha laikai na sinduna mamang sahida gi hoduna nambol AC gi manung chanba isok makha playground da chatharpa first state level mini boys volleyball tournament 2024 ngarang loi shinkre tournament asigi aroi boina NYBA naure mamadi DBA thobal ani sanabada DBA thobal na NYBA naurembu set 3 H2 da mighty babiduna tournament asigi mapu oikre ngasigi tournament asigi winner team da sel oina lupa lising tara ni toy runner up team da sel oina lupa lising tara mana oina pikhi tournament asigi best player takraba DVA thobal gi sanaroi ke ai sewan da su sel gi mana piduna pukning thogat ki final match atu gi saruk ama oina NYBA naure mamadi YPC so ke exhibition match samasu sanabada NYBA nauremna 2:1 da mighty babi ki thorom gi sharuk ama oina huidrom bidya lakshmi amadi huidrom bidya lakshmi na cultural jagoi ishai amadi thang gi jagoi singsu utki loinana ishok tagi national thak ta tournament ta saruk yaba ngamlaba sanaroi taruk ta sel gi manabi duna pukning thogat ki thorom adu da isok gp gi pradhan W7 Brickfield JS Ishoki provider S Jawan B Lemapokpom Jila Parishad member K James Shanjembam Pukrambam GP ki Pradhan and Bridget SK Women College ki assistant professor associate professor S Siteshwar All Manipur Volleyball Association ki VPW Lakshmi DYASO Bishnupur L Megabarna PRDA Bishnupur ki secretary L Suranjoy CN Enterprises ki provider Ice Hemanta iso gram panchayat ki ward member sing athoiba mithungan singoina saruk yakhi thauram ga mari leinana S Jawan B na phongdokhibada isok GP ki pradhana isok makha da playground ama katpadagi laikai sida sanabung ama leiduna sanaroi ke athorakliba nungai ba phawi loinana sanaroi ke aso thoklakhigani thajai aduga haurakliba sanaroi sing mayai ka ba chinjak ki paktagi kangi haragadi sanaba haibasina khwaidagi phaba lambini maramasina haurakliba naha khudingmak sanabada mai onsilasi haiki Pasal ki pradhana iso makha laikai da ground lama ka thoga thol ba matungda asigumba volleyball tournament ama Pangthokhre si khaingai letana ai nuai ba phawi loina na ai na hajanin badi hongji hawdalaiba sa inau angang singse nisang ipak ta taw bose thana ba sin natadi kan mangam oiba